Черкесск лацважвитӏ. Швымш бзита, хвду ззыгӏбауа арадио здзыргӏвчва. Хӏара хӏытшгӏва радионатра джвыквхӏцӏитӏ. Абанк уысква йырпщылапӏ хӏрадионатра зладжвыквхӏцӏауа агӏвыра. Швгӏаздзыргӏвы ауи. Уаргьи уаргванквагьи афинанс жьагӏвчва йырцухчара шпатахъу? Ахчаква йырпшвыму йымдыруата йсчёт йаныхра, апаролькви апин-кодкви ргъычра, аинтернет апны майрата нхаша хӏакъ гӏагра, йхӏаракӏу апроцентквала ахча алацӏара, аонлайн-казино, ауат зымгӏва афинанс жьараква йырквпшырапӏ. Ахабза мгӏвахъгагӏвчва швара швлахӏвараква гӏадрысабапуаштӏ, ахъахӏара дуква шврыздыргвыгъуштӏ, абанк йа акъральыгӏва организацияква йрынхагӏвчвазшва тшырчпуштӏ швахчаква гӏашвыцӏнадыргарныс ахъазла. Ари алекция апны хӏара хӏаквчважвуштӏ ажьагӏвы дгӏажвдырра шатахъу, ауи йаццауата швара швыржьарныс анрылшара йшвчпара атахъу. Дзачӏвызлакӏгьи ахабза мгӏвахъгагӏвчва дгӏаржьарныс ауаштӏ, ауи абанк акарта гӏайрысабапыргьи, йа йахчаква йахчатара йтата йынкъвигарыгьи. Ажьагӏвчва йрылшитӏ ахчаква онлайнла, телефонла йгьи СМС-ла асоциал сетьква рпны йгьи аофисква рпны ауагӏаква йгӏарыцӏнадыргарныс. Швгӏай йалхӏыргапӏ ауат ауи шырчпауа. Абанк картаквала ажьараква. Швкарта дара рмурадквала йгӏадырсабапырныс ахъазла ажьагӏвчва ауи аномер зцӏу, йыхьыз, ауи гӏамтата йъацӏанкъвгайауа, ауи аномер, ауат ахцифракӏ акарта ащтахьла, ауи зцӏу йымачв ъацӏу адзхъа йаныпӏ, аддырдырра атахъыпӏ. Ажьагӏвчва абанкомат йаквдыргыл йауаштӏ аскиммер, ауи йазалху ргӏапсрапӏ. Абанкомат апны акарта тацӏарта йаквдыркӏитӏ йгьи аклавиатура ахъахь авидеокамера. Зынзаджвыкӏ ауи йапшу абанкомат апин-код анташвцӏауа аклавиатура хъжвымгӏвауата йгӏашврысабапыргьи, ауи азынахитӏ швахчаква тырхта счетквакӏ йрыларцӏарныс, уадыргӏвана ауат асчетква йгӏарылырххырныс. Швкарта гӏарбараква ргъычырныс ауаштӏ акафе йа аткваннадзара апынгьи. Цвгьахагӏвыта дгӏацӏцӏырныс ауаштӏ атуквантес, 5 секундкӏ руацӏа швкарта дазынадзарныс лшара лауазтын. Ауи швкарта сурат гӏахъылхырквын, уацӏыхъван аинтернет апны ауи ахвгӏаратираква рпны йгӏалрысабапхырныс уалшуштӏ. Тшацухчара шпатахъу ауи? Абанкомат апны ахча гӏалухра апхъала ауи уапшы, акарта тацӏарта апны датша пкъыгӏва азлара гьатахъым, аклавиатура кацара гьатахъым. Апин-код анташвцӏауа аклавиатура напӏыла йхъызгӏва, ауи швчпа акафе апынгьи ахв анрышвтуа. Йашӏашврышв амобил банк йгьи СМС-ла хабар ргага, интернетла ахвгӏаратираква анакӏвшвыршауа, аоперацияква раквшахӏатхара йазалху СМС-ла йшвызгӏайуа акод мадза заджвгьи йашвымхӏвын. Швкарта йанакӏвызлакӏгьи швылапш йшыцӏазлуш шващтазла. Акибер жьараква. Йалныс ауаштӏ швара ахча ъагӏалшвхуа банк акасагӏваца апны акӏвхарныс. Акартала швара зджьарагьи ахча гьрышвтуам. Швара йшвыласхӏвитӏ ашварагӏварадра швшалу, ауаъа зынла швара йгӏашвадзитӏ абанк йгӏатыцӏызшва аСМС йа асальамшвъа йжвымдыруа номерла, ауат телефон швырзасхырныс йа швара швыззымпшуаз хъахӏаракӏ гӏажвгызшва. Йа абанк ахьызла швара телефон йшвызгӏаситӏ, йгӏашвыхӏвитӏ швхъатачӏв гӏарбараква, швкарта апин-код йа аквшахӏатхага СМС аномер рашвхӏвырныс. Йа асоциал сетьква швзаъачва йа швынбжьагӏвчва рыхьызла йшвзыгӏаргӏвитӏ ауат арыцхӏагӏа йшалашваз аполиция рпны йшаъу, амашина шгӏаррысыз, рартмакъ шырцвыргъычыз, ауасамца. Йгьи йгӏашвыхӏвитӏ йзуымдыруа счет йалашвцӏарныс ахча. 99,99% цӏути рпны швара ажьгӏвчва руыс швалашватӏ. Кьангьаш гьалам йгӏарбу агӏардыргаква рпны йкъачӏваху авирусква шаъу. Айхацӏа ауахьауи ацӏыхъва апны йаъапӏ ажьара уысква ръачӏвагӏагӏвчва, ауат лшарата йрыму зымгӏва адыргалта йыртахъу агӏарбараква дырдырырныс йащтапӏ. Аэкран ауахьауи ахъатала йаъапӏ ачвгьахагӏвчва. Ауат швтахъыраква, швлахӏвараква йгьи шваргванква йрызшвыму айгвыгӏвраква гӏазрысабапта змурад гвымхаква акъвтахъвызщтырныс зтахъу ракӏвпӏ. Тшачвухчара шпатахъу ауи? Йбергьльым агӏарбагаква швырзымцан, кьангьаш зызгӏажвгуа аномерквала швымчважван. Агӏарбага йазхъацӏа йауашызшвакӏ йаъазтынгьи, ателефон номергьи тамамызтынгьи, йанакӏвызлакӏгьи аадресква, аорганизацияква рофициал сайтква рдомен хьызква йыршвырпшы, аномерква швырхъвых аофициал гӏарыбергьыльгаква рпны. Ахча швызгӏаларцӏаз ауысла СМС швызгӏайуазтын, абанк йцӏасхаз ахабарргага йапшызтын, уацӏыхъван йгӏващата ахча швызгӏалазцӏаз ахъашкъва телефон швызгӏасуазтын, ахча шизышвщтихуашла дгӏашвыхӏвузтын, швымгвжважван ауи ахча йзышвщтихырныс. Ауи аситуация рыцӏа йызшӏырпшу ажьагӏвчва рсхема акӏвпӏ. Йшаъула ауат ахчаква гьшвзыгӏамдзатӏ швара. СМС швара швбанк гьакӏвым йгӏазщтийыз, телефон йшвызгӏасызгьи ачвгьахагӏв йакӏвпӏ. Йшвырхъвых швсчет аъаща. Аонлайн-банк апны йгӏашвыргӏвы швсчет ауыс зкву, йа абанк телефонла шврачважва заджвы ахчаква йзышвщтира апхъала. Швара ахабарргага атицӏвы шшвхвгӏаз ашвырцӏабырг ашвадзазтын, ауи йащтагӏайуата йгӏващаз агӏвычӏвгӏвыс телефонла дгӏашвачважвузтын, ауи дгӏващата швтелефон аномер шрайхӏвыз гӏашвайхӏвуазтын йгьи ауи акод йашвхӏвырныс дгӏашвыхӏвузтын, ауи йхӏвауа швымчпан. Ажьагӏвчва швкод шгӏаддырдыруаш йащтапӏ швсчет ахча тырхырныс йащтата, йа швара йшвтахъым ахвгӏара сервис гӏашвыквдырхӏарныс рмурадта. Заджвгьи йашвымхӏвын швара швхъатачӏв гӏарбараква, йалкӏгӏата апаролькви акодкви. Абанк анхагӏвчва ауат гьыртахъым. Ауаса ажьагӏвчва швара швахчаква йырзынадзарныс лшара рауаштӏ, акартаква ргӏарбараква акомпьютер йа асмартфон рпны йаныта йынкъвыжвымган. Аинформация швырхъвых. Швара йгӏашвархӏвуазтын, швара закӏ гӏашвкӏьанызшва йа швкарта хӏадагӏвача ахча анырхызшва, ауи йгӏалцӏла швгӏарбараква рашвхӏвра атахъызшва, айчважвара апшвкъьата абанк телефон швырзас швкарта анахьани ахъата йану аномерла. Швара швзагӏачва йакӏвым ауыс йшалашваз ахабар гӏашвархӏвуазтын, ауат телефонла швшрачважвуш амальква нашвахв. Швкомпьютер антивирус ташвыргыл, швара швкомпьютергьи швзагӏачва ркомпьютерквагьи. Ауи апш амаль шатахъу зныбыжьла йнаскӏьахьу швзагӏачви ашӏакви йгӏаргвыншвыргӏвы. Йшвчпара атахъыйа швара швыржьазтын? Абанк телефон швырзас. Абанк аномер швкарта анахьани ахъата йаныпӏ, йа абанк асайт анапа хъада йаныпӏ. Абанк анхагӏвчва йрашвхӏв ажьагӏвчва роперация ауыс швкарта апны ауи аоперация шырзымчпуш апшта амальква шврычпа. Швъабзазауа апны аполиция хъвшара швъарзыдзыгӏв йа тшазынашвырха Россия МВД аунашвахъцӏара к.МВД-РФ асайт апны. Ажьагӏвчва рорганизацияква. Россия апны рыцӏа йбергьльу ажьагӏвчва рорганизация МММ акӏвпӏ. Ауи афинанс пирамида апринципла йынхун, ахча йгӏаларцӏуз апроцент хӏаракьква шызгӏанагуашла йаргвыгъун, хъахӏара шрымазлуш гарантия шаъу ахӏвун, йгӏаларцӏуз ахчаква йгӏарылнахуанта ахча рызнаргылуан. Цӏабыргыпӏ, ауи апирамида хӏаракӏыла йаъаз ахча гӏарынхарныс шрылшуз, ауаса рыцӏа цӏахьыла йаъаз рахчаква рцӏаладзуан. Ауаса ужвы аситуация тшапсахтӏ. Афинанс пирамидаква ргӏаншагӏвчва ажьагӏвчва ракӏвпӏ. Ауат ауагӏаква рахчаква гӏарыквырхитӏта тшдрыдзхитӏ. Апирамида ахъахьла шваъазтынгьи, ауи ацӏахьла шваъазтынгьи, афинанс пирамидаквала ахча гьузыгӏанхушым. Ауи афинанс пирамида швахчаква алашвцӏузтын, ауат шшваладзуаш кьангьаш гьалам. Ужвы афинанс пирамидаква микрофинанс организацияшва тшырчпитӏ, ауат асеть маркетинг, аинвестиция йгьи аунашвачпара нхартаква, аонлайн-казино принципквала йынхитӏ. Ауат ахча йаларцӏауа хъахӏара хӏаракӏы шгӏартуаш рхӏвитӏ, йгӏалыркӏгӏитӏ араъа швара-гӏваракӏгьи шаъам, хъахӏара шаъазлуш багъьата йаздыргвыгъитӏ ауагӏа. Хвы зму ашвъабыгъьква рхвгӏартаква рпны ауатква угьрыхвитым. Зкредит турых гвымху ауагӏаква йырцхърагӏарныс йдыргвыгъитӏ. Ауи йаццауата ауат ахӏвитӏ ахчаква зынла йаларцӏырныс йгьи агӏвзачва ауи ауыс йгӏаланадыркӏырныс. Апирамида алшараква йрылахӏырныс, ауат швара гьшвакӏвым, рхъахӏара рыцӏагьи йалахӏырныс. Ажьагӏвчва тшырцухчарныс шпатахъу? Афинанс организация лицензия амазара йа Россия банк ареестр апны йаъазара атахъыпӏ. Ауи ауыс швырхъвых акредит организацияква гӏарыбергьыльгаква йа Россия банк афинанс хвгӏахвтра йалу зну гӏарыбергьыльгаквала. Лшара швымазтын аюрист швйайкьангьаш. Йшвчпара атахъыйа ахча йалашвцӏаз шваладзуазтын? Апретензия згӏвыта акомпания адресла йшвщти йа ауи швхъатала йыжвга, йшвырхъвых ауи ашвъа йшанырцӏаз. Ауи акомпания йшадзаз йаквшахӏатхауа швъа гӏарыквшвх. Акомпания швахча гӏахъыннархӏвыхырныс йгӏадымгылуазтын, ашвъаква адыжвгалта ахабзахчара органква тшырзынашвырха. Аюрист тшизынашвырхата ажьагӏвчва рзарар гӏазквшваз ауагӏаква гӏашвау. Афинанс хвгӏахвтыртаква рпны ажьараква. Ажьагӏвчва рыжьараква акӏвдыршитӏ афинанс хвгӏахвтыртаква рпынгьи. Араъа ауат джьгарта рреклама акӏвдыршитӏ Форекс ахвгӏахвтырта апны ахвгӏахвтра адгалра ауысла. Ажва гьалам швара йшыжвгӏахьаз ауагӏаква млыкв шдырхӏуз Форекс ахвгӏахвтырта апны авалюта ахвгӏаратираква йаламцара. Ауи хъвнахитӏ, ауаса швымгвжважван ауи ауыс швалалырныс. Йнахъауата старт-капитал змам агӏвычӏвгӏвыс Форекс ахвгӏахвтырта цӏабыргы дазынадзарныс лшара гьйымам. Ауаъа авалюта зхвгӏауа йгьи йызтиуа йалкӏгӏата абанкпхатшаква ракӏвпӏ. Агӏвычӏвгӏвыс Форекс ахвгӏахвтырта дазынадзара ахъазла ангӏалра йыдичпалра атахъыпӏ Форекс адилер йгьи ауи дипщылата ахвгӏахвтра акӏвйыршара атахъыпӏ. Форекс ахвгӏахвтырта апны ахвгӏахвтра уыс акӏвыршара йгьмайрам, гарантия гьаъам араъа, уахча уцаладзырныс закӏы гьазхӏвам. Ауи акӏвымкӏвагьи йшварагӏварапӏ ажьагӏвчва урыднагалта йуыму алагвырдзырныс. Закӏы гьазхӏвам ари апш вариант ншарныс. Швара зджьара йгӏанымхахуата йнакъву акомиссияква, йапшым абонусква швырздыргвыгъитӏ. Швсчет апны ахча гӏванла йалахӏитӏ ажва хӏатырла. Адилери швари интернетла ангӏалра адышвчпалырнысгьи швылшитӏ. Сом миллионгьи гӏашвхъахӏауазшва йаъапӏ, ауаса ахъахӏара гьгӏашвадзушым швара, йалашвцӏаз ахчагьи шваладзуаштӏ. Тшырпшвымщылын швара абинар опционквагьи. Интернет апны ареклама хъахӏара ду швызгӏанагуашызшва йаъапӏ, ауаса бинар опционква рпны ахъахӏара дуква руысла аргвыгъараква ауат жьагапӏ, швара хъазгӏваца швахчаква алашврыдзуаштӏ. Йшвчпара атахъыйа ажьагӏвчва тшырцәышвхчара ахъазла. Швара Форекс ахвгӏахвтырта швазынадзарныс йаквшвкӏызтын, швгватшныта йшвшвырдыр ауи йапщылу ахабзаква. Швырхъвых афорекс рдилер, ауи лицензия йымазар атахъыпӏ. Акомпания ашвъа йану Россия апны акӏвмызтын, аофшор зонаква рпны акӏвызтын швызнагалыз ажьагӏвчва ракӏвапӏ. Зныбыжьла йнаскӏьахьу швзагӏачв йрашвхӏв интернет апны ласыта рекламала нхаша хӏакъ ду агӏанхара рахча рчваладзарныс йшазнарцуш. Швара афинанс хвгӏахвтыртаква рпны швыржьазтын, ашвъаква адшвкӏылта аполиция швцата швъажвгӏвы. Швашра Россия банк йазышвщти. Араъа ашраква зымгӏва йырлапшитӏ. Радиоанатра йазыгӏанхахыз агӏамта ари апрограмма акӏвзыршауа йцикл «Амыгъкви ахӏвра пшдзакви» йгӏарылхӏхыз уысаквакӏ йырзалхӏхитӏ. Швгӏарыздзыргӏвы ауат. Сагъь зхӏварызгьи дгӏаквылтӏ адуней, йгьгӏалсырччуам зынгьи ахъам абзира, йсыласхӏвитӏ адахӏвра ансызгӏай, йшсзычпуш сгвалаква азжьыуаш сжьира, йсыласхӏватӏ йайхӏата йшгӏатызгуш, рыцӏагьи йнардзата суысква шсзыхуш, сыйачӏва гвлахӏарата йшгӏакӏкӏуш, рыцӏагьи щарда хьантата йшсзыгуш. Дара сазгӏашыкъхатӏ анхара, агӏащара ауи йара сгьазхъвыцхуам, йсылсхтӏ мачӏ-мачӏ зныкӏ схъызхуаз аларпшра, йсылахым счкӏвынагӏа, йгӏасыршӏыцхуам. Йбзаз сара сзымрышвуа мурад, йбзаз сара сызрымгӏвайсуа стахъыра, йбзаз сара сзыргвышхвауа суарад, йбзаз сара йгӏасцхърагӏауа сгвыблыра. Ужвыгьи уысакӏ бара быхъаз йызгӏвытӏ. Сгвы йснаргӏвытӏ, схъа йту йазымдзыргӏвуата, сныбыжь агвахъахьла адз гӏахӏвытӏ. Адзын йгӏайуаш спны тшащтӏшӏанамкӏуата, йгӏайырквын ауи сапшыпӏ сара. Ужвыгьи сгвы йызгӏатымцӏхуа йтаркӏвапӏ апхын, йагӏвкъьаз сысквшква тшыкъарцӏвахтӏ зджьара. Агӏапыни апхыни рпша йапшын, йбзызгӏвыз суыса бгьампхьушзапӏ бара. Йгьбдыруашым ауи согӏата йшбзалсхыз, кӏьасата ауи ангӏабгвынгӏвыра. Ба йгӏабархӏвуаштӏ абзахара сшалцӏхыз, йбзазаргӏатӏ ауыс йгӏанхауа. Йыквызтӏ адуней сара старала, йбыцызтӏ ауи бгвы гӏанарпхауа, пӏадзабгу йгӏабмайжьауа анцӏрала. Гьсхъычӏвуашым сызкву хӏдунай зынгьи, садзабгу ауи уарад азысхӏвуштӏ, са ауи сазхӏвахӏвуаштӏ ансимшгьи, мшипхьадзагьи зныква рмыш азысчпуштӏ, тшынла хъвлагӏандзакӏ ауи сапшитӏ. Сгвы йгӏатазжьитӏ са ауи апшдзара, сычвызтынгьи спхызквала йызбитӏ адуней йгӏахъыцӏуа алашара, йбзазаргӏатӏ ауи йымхъващхауа. Абджьар йалазрыхъвашуш гӏамхысуа, агӏвычӏвгӏвара нцӏрагӏатӏ йрызхӏауа, анасып апша пшкадза йгӏарысуа. Сыквызтӏ адуней саргьи щарда, схаквлагӏвчва йрызсымата бзибара, йсзырхъйаргӏатӏ сызщту ауыс хъада, йымдзыргӏатӏ ахъазгӏваца сгӏапсара. Ужвыгьи йгьагӏам сгвашвква йгӏартӏырныс, ужвыгьи са сазабакӏуаштӏ сбзахара, ужвыгьи сащтапӏ сборчна сырхъарныс, ужвыгьи сгьхъамылстӏ йцӏыхъвахуш сагӏара. Йспыразщта уажвгьи сара кӏара, амарагьи кьахвдза йгӏакӏкӏарагӏатӏ, сзыцаргӏатӏ ужвыгьи сара хъара, суысаквагьи бажвта йгӏаншарагӏатӏ. Са сгьамайжьатӏ хӏбзазара зынгьи, гӏвыкӏгьи сгьицрамхатӏ сара йакӏвымла, хӏбзазара сазгылитӏ ансимшгьи, сгьизыбзазушым, йыздыритӏ сара йсчӏвымла. Ужвыгьи сайгвгъитӏ сгвы знымцвгӏаз хӏдуней, йгьсзымхӏвастӏ ужвыгьи рыцӏа йагъьу сашва, анасып тшаргӏващата усызгӏай, йсыгӏвга сыхъаз йгӏасуаш апша хьшвашва. Амыгъкви ахӏвра пшдзакви гӏайитӏ. Сылахь рхъа апны тшгӏаздырищтара, мшипхьадзагьи са ауат срынйитӏ, йрыдызгалитӏ йсрымадзауа сквтара, мшипхьадза сара ауат гӏаспитӏ. Хьагӏагьи бзибарагьи гӏарылсхитӏ, рцӏабырг йырхӏвауа сара йхъасцӏитӏ, сгвыргъьари снашхыйари гӏарылцӏитӏ. Йшпасчпуш щта сара ауи лахьыпӏ? Йгьсылшум са ауи кӏарала йспсахныс, сымгӏвала уыжвгьи сцара стахъыпӏ, сгьахвитым са сажва насмырдзахныс, амыгъкви ахӏвра пшдзакви ацыпӏ. Сбзазара апны тшгӏаздырищтара, амыгъква сгвапхитӏ схӏварыквын мцыпӏ, хӏвра пшдзапӏ са йгӏасашвазщаз сбзибара. Хӏара хӏытшгӏва радионатра ауыла йалхӏыргитӏ. Швымш бзихатӏ.